Ахыратда баш иеми аллына Сират кёпюр атлап барып тюбешсем, арбаз толу «Къайдад бизни балала?» Джууап къайдад бу сорууну мен эшитсем? Худжила, Акъбайланы Харун. Мен хапарымда бютеулей юйдегисин Азияда тас этип, тели юйню, ачлыкъны, адамсызлыкъны эм ачысын сынагъан, дагъыда джюреги таш болмай къалгъан къарт анамы эгечи Айшаханны юсюнден айтыргъа излейме. 1943 джылны августол айыны 2-си, къарачай халкъны къара кюню, къыяма кюню. Ол кюн кимле джашай эдиле къарачай элледе? Къартла, сабийле, тиширыула. Дагъыда къазауат этерге къолларындан келмезча болуп, урушдан къайтып тургъан сакъат аскерчиле. Айшаханны баш иеси да Къарачайны уруш тюзледе айланнган 15 000 джигит уланларыны ичинде, туугъан джерлеринден узакъда, ёткюрлюк кёргюзте, къралны фашистледен тазалай эди. 2 сагъатны ичинде Айшаханны юйдегисине, элине къой эсенг, сау миллетге темир джолну сал агъач этип, джюк ташыучу эшелонлагъа джыйып, чюйлеп, кюн чыкъгъаннга ашыргъандыла. Айшаханны джангыз кеси тогъуз гитче баласы бла Ашхабадха, чырт да къарачайлы болмагъан бир шахаргъа ашыргъандыла. Анда Айшахан кесине иш тапмайын, юйдегисин джашатыргъа амалы болмай, тапса да, ууакъ сабийлени къоюп кетелмейин, не этерге билмейин кёп инджилгенди. Алай бла сабийле бирем-бирем ачдан ёлгендиле. Къабыр къазаргъа, дуа окъургъа эр киши болмайын, кеси къоллары бла къаты топуракъда къабырла къазып, бирем-бирем балаларын асырап тургъанды. Эм гитче, эм ахыргъы балачыгъы ёлгенинде уа, джазыкъ ана, джюреги дженгил болуп, эсин тас этгенди. Бу заманнга дери сынагъан къыйынлыкълары бла кёчгюнчюлюк, юйдегисинден айырылгъаны, сабийлерин тас этгени, юй башчысы белгисиз тургъаны къалмай, Айшахан тели юйню ачылыгъын да сынагъанды. Джыл джарымдан артыкъны тургъанды ол анда, эсине келелмей сынагъан къыйынлыкъларындан сора. Бир кесек эс джыйгъанында, Айшахан былайдан къачып, кесини юйдегисин табаргъа излегенди. Аны иймегенлеринде уа, ол тургъаныча джалан аякълай, больницада тургъан кийимлеринде терезеден секирип къачханды. Тюбеген адамларындан соруп, ол билгенди аны юйдегиси Фрунзеде болгъанын. Алай а аны ачхасыз, къагъытсыз, больница пижамаларында поездге олтурургъа къоймагъандыла. Сора ол тиширыу къышны ачы суугъундан да къоркъмайын, поездни тышында эки вагонну бир-бирине такъгъан темирге олтуруп, бек кёп кюнню, бек кёп джерлени ётгенди. Аллахны рахматы бла Айшахан Фрунзеге джетгенди, юйдегисин тапханды. Ол кюнледе аланы хоншу тиширыулары ауушханды. Алай а аны эки джангы джюрюген сабийи бла бир джангы туугъан балачыгъы къалгъандыла. Гитчечикге берирге кишини сютю болмагъанды. Сора Айшахан аны кёкюрегине къысханында сют келгенди. Аны бла ол ёксюзлеге ана болуп къалады. Аланы гюнахсыз ёсдюреди. Ол тюйюлмюдю керти ананы шарты? Аллай бир къыйынлыкъ, ачлыкъ сынагъанындан сора да ол кесини тиширыу шартын, ана шартын тас этмегенди. Кёчгюнчюлюк аны джарлы этгенди, ач этгенди. Алай а джюрегин таш этелмегенди. Алайсыз а келликмиди аны сютю, сабийи ёлгенли джыл бола эсе? Огъай. Мени сартын, Айшахан бизге юлгю болуп келеди. Ол бизге керти къарачай ананы джигитлигин кёргюзеди. Мени кёлюме, Уллу Аллах Айшаханны ол сабийле бла саугъалагъан этгенди, ол сынагъан къыйынлыкъларын кёлтюргени ючюн. Сагъышсызды, муратсызды къарамым. Джашау деген кёрде кибик бир чунгур. Излесе да бюгюнлюкде къаламым, айтырларым боллукъдула бек къотур. Онг джанымда орундукъну иеси чачын-башын тозуратып джатады. Къатымдагъы атын билмей, тап кеси джиллерине дохтурланы сатады. Кёзлерини гинджилерин аурутхан сары сапран боялыпды къабыргъа. Кёкюрекде эркин ётню тауусхан аджал ийис тёрткюллейди хауада. Эмиликди бюгюнлюкде ол аджир. Анга миннген бери къайтмайды ызына. Атабызгъа джыяды бизден ол тазир. Эки этип, бирин къойду халкъыма. Тогъуз джаннга бирден къуруп боюнузгъа, меннге сайлап энчим хур салгъанды. Баш иеми излеп, табып урушда, татлы джанын согъум этип джойгъанды. Мал аузунда чёп юзмеген джигитим, сыртын бермей, джанын берди душманнга. Тангалада тамам сасып джюрегим, тылпыу излеп чыкъгъан эдим арбазгъа. Маулутларын, ашын, сыхатын бергинчин, миллетиме дауле бедиш себилди. Кёк кёгюрчюн кёкде айланч бергинчин, джуут эшелон Къарачайны сибирди. Тирмен ташла бурулмайын къарайла, иелерин тутмакъ этип ашыра. Минги тау бла Къадау таш да сарнайла, инджилерин Къобан сууда джашыра. Ол Къобаннга кёмюлмей, сау къалып, нек кёмюлдюм ма бу кюннге, бу юйге? Тогъуз джандан джангыз кесим сау къалып, керек болдум бюгюнлюкге. Айт, кимге? Къайсы экен ол кюн арбаз сибирген, джер джутарыкъ, ызыбыздан зар болуп, нечик джутду бу Азия Сибирден 14 джылны къан ичерлейин тогъуп? Ахыратда баш иеме аллына, Сират кёпюр атлап барып тюбешсем, арбаз толу къайдад бизни балала? Джууап къайдад бу соруну мен эшитсем? Джыламукъла тамагъыма тыгъылып, кёкюрекден керти хапар чыгъармы? Тёрт баласы бир къабыргъа къазылып, кебин кёрмей къалгъанларын унармы? Дуа, Ясин окъутургъа эр болмай, ана къолла денгиз кёпген санларын, баласыла бла джол узагъын джер тырнай, сууукъ кёрге алып барып салгъанын. Къарыусузлукъ санларымы кемирип, ачлыкъ тарай къалгъаныма келгенде, юччюгю да юй тюбюнде кёмюлюп тургъанларын ийнанырмы кёрюрге? Мен а кёрдюм, титиредим ичимден. Ёлген, сау да меннге къарап джылайла. Сарнасам да, джокъду акъгъан кёзюмден худжиланы былай бол деп къаргъайла.